Muchas gracias. Ahí teníamos la presentación del coro Gracia, que siempre está acompañando al pastor Oxupar a través de las alabanzas. Esas alabanzas hacen que nuestro corazón se abra para la palabra. Entonces, esta noche también vamos a tener el agrado de poder escuchar la palabra a través del pastor Oxupar. Para eso, todos los hermanos puedan apagar sus celulares y ponerse cómodo para que podamos escuchar la palabra. Entonces, esta noche vamos a recibir al pastor Oxupar. 앞에 계셨으면 좋겠나이다. 제가 그 문둥병을 고치리이다. Esta dijo a su señora: "Si rogase mi señor al profeta que está en Samaria, él lo sanaría de su lepra". 나아만이 들어가 그 주인에게 고하여 가로되 이스라엘 땅에서 온 계집아의 말이 이러이러하더이다. Entrando Naamán a su señor, le relató diciendo: "Así y así ha dicho una muchacha que es de la tierra de Israel". 아람 왕이 가로되 갈지어다 이제 내가 이스라엘 왕에게 글을 보내리라. 나아만이 곧 떠날새 은 10달란트와 금 6000개와 의복 10벌을 가지고 가서 Y le dijo el rey de Siria: "Anda, ve, y yo enviaré cartas al rey de Israel". Salió pues él llevando consigo 10 talentos de plata y 6000 piezas de oro y 10 mudas de vestidos. 이스라엘 왕에게 그 글을 전하니 일렀으되 내가 내 신하 나아만을 당신에게 보내오니 이 글이 당신에게 이르거든 당신은 그 문둥병을 고쳐주소서 하였더라. Tomó también cartas para el rey de Israel que decían así: "Cuando lleguen a ti estas cartas, sabe por ellas que yo envío a ti mi siervo Naamán para que lo sanes de su lepra". 이스라엘 왕이 그 글을 읽고 자기 옷을 찢으며 가로되 내가 어찌 하나님 가운데 능히 사람을 죽이며 살릴 수 있으랴. 저가 어찌하여 사람을 내게 보내 그 문둥병을 고치라 하느냐. 너희는 깊이 생각하고 저 왕이 틈을 타 나를 도우러 시비하려 함인 줄 알라 하니라. Luego que el rey de Israel leyó las cartas, rasgó sus vestidos y dijo: "¿Soy yo Dios que mate y dé vida, para que éste envíe a mí a que sane un hombre de su lepra? Considerad ahora y ved cómo busca ocasión contra mí". 하나님 사람 엘리사가 이스라엘 왕에게 자기 옷을 찢었다 함을 듣고 왕에게 보내 가로되 왕이 어찌 옷을 찢으셨나이까? 그 사람을 내게로 오게 하소서. 저가 이스라엘 중에 선지자가 있는 줄을 알리이다. Cuando Eliseo, el varón de Dios, oyó que el rey de Israel había rasgado sus vestidos, envió a decir al rey: "¿Por qué has rasgado tus vestidos? Venga ahora a mí y sabrá que hay profeta en Israel". 나아만이 이에 말들과 병거들을 거느리고 이르러 엘리사의 집 문에 서니. Y vino Naamán con sus caballos y con su carro y se paró a las puertas de la casa de Eliseo. 엘리사가 사자를 저에게 보내 가로되 너는 가서 요단강에 몸을 일곱 번 씻어라. 네 살이 여전하니 깨끗하리라. Entonces Eliseo le envió un mensajero diciendo: "Ve y lávate siete veces en el Jordán, y tu carne se te restaurará y serás limpio". 나아만이 노하여 물러가며 가로되 내 생각에는 저가 내게로 나아와서 그 하나님 여호와 이름을 부르고 당처 위에 손을 흔들어 문둥병을 고칠까 하였도다. Y Naamán se fue enojado, diciendo: "He aquí yo decía para mí: Saldrá él luego, y estando en pie, invocará el nombre de Jehová su Dios, y alzará su mano y tocará el lugar y sanará la lepra". 다메섹 강 아바나와 바르발은 이스라엘 모든 강물보다 낫지 아니하냐? 내가 거기서 몸을 씻으면 깨끗하게 되지 아니하랴 하고 몸을 돌이켜 분한 모양으로 떠나니. Abana y Farfar, río de Damasco, ¿no son mejores que todas las aguas de Israel? Si me lavare en ellos, ¿no seré también limpio? Y se volvió y se fue enojado. 그 종들이 나와서 말하여 가로되 내 아버지여, 선지자가 당신을 위하여 큰 일을 행하라 하였으면 행치 아니하였으리까? 하물며 당신에게 이르 씻어 깨끗하게 하라 함이리이까? Mas sus criados se le acercaron y le hablaron diciendo: "Padre mío, si el profeta te mandara alguna gran cosa, ¿no la harías? ¿Cuánto más diciéndote: Lávate y serás limpio?" 나아만이 이에 내려가서 하나님의 사람의 말씀대로 요단강에 일곱 번 몸을 잠그니 그 살이 여전하여 어린아이 살 같아서 깨끗하게 되었더라. Él entonces descendió y se zambulló siete veces en el Jordán conforme a la palabra del varón de Dios, y su carne se volvió como la carne de un niño y quedó limpio. 예, 거기까지 읽었습니다. Vamos a leer hasta ahí. 여러분, 성경은 다른 책과 다른 것이 하나님의 마음을 기록했습니다. La palabra es diferente porque ha escrito utilizan los mismos vocabularios que nosotros utilizamos. 만일 이 성경에 말하는 하나님의 말씀이 여러분 마음속에 들어 여러분 마음에 작용을 하면 Si es que entra esta palabra de Dios y trabaja en sus corazones, 여러분 누구든지를 불문하고 여러분 마음이 하나님과 함께 흐르게 됩니다. Entonces, sea quien sea, el corazón podrá fluir. 그래서 여러분의 마음이 하나님의 마음과 한 마음이 되면은 Y una vez que se une el corazón de Dios y con el corazón de uno, 어떤 문제를 당해도 그 문제가, 여러분 문제가 하나님이 문제를 해결하십니다. Tengan el problema que tengan, Dios se va a resolver de ese problema. 1962년까지 교회를 다녔습니다. Yo fui a la iglesia hasta el año 1962, 죄인이었고 저는 어둠 속에 살았습니다. Pero seguía siendo pecador y vivía en oscuridad. 1962년도에 제가 하나님의 말씀을 내 마음에 받아들인 뒤에 Y después de haber recibido la palabra en el año 1962, 항상 하나님의 말씀이 내 마음 안에 들어와 내 인간의 생각을 이기게 되었습니다. Y la palabra de Dios empezó a vencer mis pensamientos. 그때부터 내게 나타나는 형상이 옛날에 하고 전혀 다르게 변해가기 시작했습니다. Entonces, las cosas que se manifestaban en mí eran diferentes. 이야기는 열왕기하 5장은 아주 단순하게 시작하죠. La palabra de Reyes comienza muy simplemente. 아람 나라에 나아만 장군이 있었습니다. Kunsaskistuxa. Mä general chachaw utjäna, sutipasti Naam satarakïnwa. Jupaxa uka Siria markatarakïnwa. Jupax sarakïnwa uka Israel, uka Samaria markarurakiwa jupaxa saräna. Ukan mä tawaqurakiw saraskän, ukat jupar katuntapxän, ay, tijapxita, kuns katuntapxista, amukima, sasaw sarakïna. Jupax katuntawayapxän juparu. Jupanakax apapxarakïnwa, uka Naamán warmiparurakiwa, juparu katuyapxäna uka tawaqu. Jumasti, jumax sapakisktawa, janiw jumar sum uñjsmati, aka warmi apaniwa aka tawaqapaniwayta, jumara yanapañapataki. Juma kunjam kuns lurañ munt uka tawaqumpi jumax luraskakim sasaw säna. Jupax ukhat, uka tawaquxa ukhatpi esclavotraki ukanat jupaxa irnaqxäna. Jupax jacharakïnwa. Tatapanakaru, wawana, jilapanakaru, mampanakaru jupaxa wal llakisïna. Kuna horaskamira aka leproso utan jakax sasaw säna jupaxa. Kunjamaraki jupax uñjarakïna, kunjams uka chachan hasta wilas ch'aqanïna, ukham kunra nas lurasti jupax jachäna. Akham Tatitu jakaskpachati sasaw jupax amuyaraki. Kunatra nar katuntaniwapxitu aka markar apaniñataki sasaw jupax wal t'aqhisina. Jupax wal llakisirakïna, niw wal amuyasxänti. Kunats Tatitu nar akar apanpachitu sasa, kunawsarak utaxar sarxasti sarakïna, kunawsas aka tukusxani sasa jupax wal, jupax wal jacharakïna, jupax janiw wal amuyaxarakänti. Kunranas juchachaspachasti Tatitu, kunats akankt sasa jupax arnaqasina. Jupax walpin hasta niw sarxañ munäna, jupax wali alwat sartañapäna, jupaxa utanaks pisthapiñapäna, jupax phayarakiñapänwa, jupax t'axsurakiñapänwa, jarirakiñapänwa. Kunawsatix mä tiemponïkan ukax cuartopar mantasa wal jacharakïnwa. Ukat wal jaypach pasawayx ukhasti, jupax may lup'irakïnwa. Juparux mantarakïn mä lup'iwiwa, juparux, kunjamasa akat nayas contrachtsti sän jupaxa. Kuna aka chachax usutarakisa leprampi, jupax saraspa uka profeta Eliseo ukaruxa, ukaru jupax, ukan qullasispxaya sasa jupax amuyarakïna. Ukaspawa, ukat nar akar Tatitux apanitu akaru. Kunataki aka chacha sarañapataki profeta Eliseo ukharu. Ana ukham sä warmiparu sän jupax. Ukat aka general Naamax sarañapataki. Jupatix saranixa. Jupax qullatani uka lepra usutxa. Aka familiaxa wali kusisitaniwa. Llakisiñax sarxaniwa, ukat kusisiñaw jutxani sasa jupax säna. Janiw kunas ukan cambikarakitaynati. Jupan chuymapax amuyarakïnwa, wali jani kunas utjkaspas ukhama. Ukhawar jupaxa amuyasiskan, nayatak akar kunats jutxa akaruxa, ukatakiw jutxa, akna juparux sañaxawa sasa. Jupatix qullat kutt'anxan ukaxa, aka utanxa wali kusisiñaxaniwa sasa jupax sarakïna. Jupax amuyaskan ukaxa, lup'iskan ukapachaxa, jupan lup'iwipanxa, jupax wali jan wali llakisiñankänwa. Kunawsatix amtasi Tatitun, kunjamti Tatitu ukar puriyki ukat amtasin ukaxa, jupaxa mayj amuyxäna, kusisxän jupaxa. Uka general jutxan qullat ukaxa, ukatxa jupax kusisitaxarakiniwa, akanx kusisiñaxaniwa. Jupax mayj amuyxäna kusisiñampi. Khitis nayraqat yatiyarakïnxa, uka Naamán warmiparu yatiyän. Uka warmix hasta wali llakita jikxatasina, ukhamaraki jachaskäna. Uka nayrapanakas p'usuntatarakïnwa, sapa kut jachkäwi. Kunawsatixa uka tawaqux sankina, jupax sarakïnwa, uka Naamán warmipaxsi, kamacharakpacha aka tawaqurusti. Kamacharak wal kusisitaxaraktasa, kamachisa sasa jupar jiskt'arakïna, jupasti sänwa. Saya nayax general chacham tuqit na jumar sañ munsma sasaw säna. Ay, kamachis chachaxampi sasaw säna. Lepraniwa, say lepraniwa, kamacharak ukasti sasaw säna. Jupatix profeta Eliseo tuqir saran ukaxa, jupaxa qullasiniwa. No, mä kuns parlta sasa juparux. Akan kunayman qullirinaka juparux uñji, janiw khitis jupar qullañ puyrkiti sänwa. Pero Tatitun arupasti yaqha, yaqhapi, janipi jaqin arupjamäkitixa. Kunawsatixa, jupaxa Naamán chachaxa Tatitun ajllitarakïnwa. Kunawsatix Tatitun arupax chuymapar mantki uka tawaquruxa. Jupax jakanpi uka utanxa esclavojama. Kunawsatix chuymapaxa kusisitax ukkhaxa, Tatitun arupa mantki ukkhaxa, ukat uk amuyasaxa, uka warmipax ist'asaxa. Naamán warmipax, jupax sarakïn, walirakispawa jupax, kusarakisa sänwa. Ukat aruma uka general Naamán chachax mantarakïna. Jupax jani ampar aynaqañ puyrxänti, q'ala hasta jalthapitäxarakïnwa, janiwa aytatañs puyrxänti. Kunjam kamacharakisti llakisitarakïn jupaxa, nax kam riqsitaniw tijwayxam sas. Ukat uka manq'asir mantkan uka. Ukat uka manq'asipkän ukkhaxa warmipax sarakïnwa. Chachaxay, juma uka tawaq uka Israel markat apankta esclavojam uka tawaqux sarakiwa. Aka, uka profeta Eliseowa utji uka, khiti Eliseo, sasaw sarakïna. Uka manit ist'kayatax. Saya, ist'aniwaraktu, jupax wali jach'a chachaw saparakiw parlapxäna. Uka jupa jumax, jumar qulliristam sasaw si aka tawaqax. Ja, ja, ja. Ay, janiw wal amuykitati, kuns parlta sasaw sän warmiparu. Janiw ukhamäkiti. Uka esclavo tawaqunarsitu. Akham sasa. A ver, jawsayam uka tawaqu, jutpan sasa. Kuns parli jupaxa, uka Eliseox kamsiw sisa, uka profetaxa sasa. Uka tawaqux sarakïnwa. General, jumaruxa qullätama uka profetaxa sasaw sarakïna. Kunjamas ukaxa, lepra us qullaspati sasaw jupax säna. Jupax taqi kunayman qullanak usutanakaru qullaraki, jiwatanak saktayarakiwi. Mayjaraki sanjam may amuyäna uka generalaxa. Ukapax juk'amp juk'amp ist'asinxa. Ukax, ukhapi, ayaw saña mantänxa. Narux uka lepra usut nar qullutaspaxa, ukhamaxa, sara, taqikunaw ast walikïxani nayax puyrxawa mistuñxa, janiwa akham nayax sarnaqxät sasa jupax kusisirakïna. Jupan chuymapan, jupanakan chuymapan, uka general Naamán, warmipansa, ukanakax, jupanakax katuqapxarakïnwa chuymaparux, qullasiñäniwa, sasa, qullasxätawa, sasa, ukhama, iyaw sañarakiw utjana. Nä may sañ munapxarak, jumanakatixa kuna jan walt'äwinkasipkam saya. Tatitupi jiwasarux yanapstuxa. Kunawska may nayranak tiemponakama ukham jawsanipxitu ukat nax nar aka na jawsant uka África Liberia tuqi markata. Kamacharaki sasaw nax sista. Pastor, wanchuy, wanchuy saw, jupax jacharakina. Kamachisa. A ver, kamacharakisti, a ver, amukt'amcha jiwaksitka. Na, a ver, amukt'away, sasaw jupax. Wanchuy, ay, juparu patantatayna, escorpionawa, jupax jiwaskiwa. Pä uru vidakiwa, jakxani sasa warararakïna. Amukt'amcha jan ukham jachamti ist'ita sasaw nax saya. Jupax janiw amukt'añ puyrkänti, jupax jachak jachaskäna. Aka jupaxa yatiqirïnwa, aka talas uka tuqinrakwa jakäna. Uka programa IYF uka tuqirurakiwa jupaxa mantäna. Jupax uka Liberia, África markar jupax servicio voluntario ukrak jupax mayt'iri sarana. Ukan waliw kunayman laq'unakaraki utjäna. Jupax ikiskänwa, kunawsatix jupax amuyarakïn kun khitirak mä uka iyawrimpi nar ch'akhuntitu sasa, jupax ukham kunarakipacha sasa jupax uñat'atasirakïna. Kunas nis utjitixa. Puro sartxatayna ukhaxa. Na ikiskayät khitipinix mä awjamp nar chhuqhuntchitu sasawa. Jupanakax sarakit, janit escorpión uka akpachäna sasawa. Kamisara aka escorpión uka aka manqhan utjan sasa jupax sarakit. Maynix sarakïn, ukhamapachawa, ukhamaw pasxäna uka tiempox. Tartjaru tuqix say. Ukhasti, uka jupax, aka yatiqirixa wañsarañ munäna. Jupax saraskasin may jaqutatawayxi, ukat mayninakax jaltaw. Jupan chuymapax sayt'awayxarakïna. Juan, saytam, sartam, sartam. Ajanut t'axllintapxarakïn, sartam, sasa. Jupanakax aptawasin uk hospital tuqirurakiw apapxäna. Doctorax uka qullirix sarakïnwa, apasxapxu, jiwatäxiw, kuntakir akar apaniptim. Yanapt'apxitay ampi, qulliri, sasarakiw sapxäna. Jupanakax jakaskiwa, sarakiw sapxäna. Aka waynasti, uka escorpión ukamp picantatarakiw sasaw säna. Kun khitis ukham jutki ukaxa janiw jakañ puyrkit sasa jiw. Ukhspachutañapän uchax jaya pasxchix q'al uka veneno chuymaparu purxi, jiw janiw apasxapxakim, apasxapxakim. Yanapt'apxitay, janiw puyrkti sasarakiw säna. Ukat jupanakaruxa yaqha hospitalaruki apxaruwayxapxäna. Jupanakax igual ukan jupanakax ruwt'asipxarakïna, qullt'arapipxitaysa. Kunawsatix uka ikiñar apxatapkänxa, ukat suyruchantapxän, ukat wachtat chuymapax infarto churxarakïna. Uka qullirinakarakiwa, hasta sartayxañän, sartayxañän, hasta paya uras ukhawa, juparuxa hasta ch'amachapxäna sartayañataki. Kamachänsa, jupax jiwxaskänwa. Taqpach qullirinakaw sapxäna, janiwa, janiwa. Ukat uka hospital kuti, uka jawsanitu. Uka, aka jupa wayna jiwaskiwa sasa. A ver, amukt'amcha, kamacharaki sasa. Uka jupaxchi, jiwa, pica escorpión, jiwataxiwa sasaw säna. Pä uran jiwxan sasaw sapx, doctoranakax sarakiw säna. Nax uñt'ayätwa uka waynaruxa. Nax jupamp parliristi. Aka, Joan, ist'amchäta pastorawa, sasaw sarakïna. Nax saraktwa. Jumax ist'istati, Joan, ist'istati, sasaw sist juparu. Sí, ist'ispawa pastor, sarakïna. Nax, jumax uka escorpión ukamp p'atantarakitätam sasaw sist jupa. Uka kunatix uka jan wali, uka venenoxa q'al chuymamkamaw purxatayn sarakiwa. Uka qullirinakas sarakiwa, jumax jiwxätaw sasa. Nar ist'ita, Joan, sarakiw sa. Nakar qunt'asimarat. Na juk'amp jumanak jak'aru juta. Walikixaya. Nax sist juparuxa. Nax sistwa, aka alwaxa liyt'araktwa uka libro Isaías 40:31 ukraka. Ukan siwa, khititixa Tatitur suykixa, Tatitun suykixa, jupaxa machaq ch'amanakanïniwa. Joan, ist'ita suma. 16 uka qillqatanakax Tatitun arupawa. Tatitusti janiw k'ariskaspati. Akax Tatitun arupawa. Ist'am Tatituru, suyt'am Tatituna. Uka qillqata Isaías ukanxa siwa. Akham siwa. Khitinakatixa Tatitun suyapki ukanakaxa machaq ch'amanïpxaniwa sas. Ist'ita Joan, Tatituxa janiw k'ariskiti. Jumatix Tatitun suyätaxa, jumaxa, jumaru Tatituxa machaq ch'amanaka churätam sas. Tatitus aka qillqatanaks jupas k'arisiñatakit qillqawayi, janixaya, suyam Tatituna. Tatitun suyam. Tatitutix jan uk machaq ch'am churkätam, ukatxa Tatituxa k'arinixaya. Taqikunas k'arinixaya. Kuntakira k'arisir ukham jan khitira ukarust iyawsanisti. Nayax kunayman jan t'aqsiñanakrakwa jikxatawayäta. Ukat taqpach uka t'aqsiñanakatxa Tatituwa nayaru waysuwarakitu, mayamp säm jumaru. Tatitun arupanx siwa. Jumatix atipañamatakixa, mä uka nin atipañamatakixa, machaq ch'amanak katuqañamawa. Jumaxa, Tatituntix suyätaxa, Tatituwa machaq ch'am churätam juman atipañamataki. Ukampi, uka machaq ch'amampi jumaxa atipasma. Uka mara año 1966 ukhana, jisk'at nax sarayät iglesiaru. Ukha kunayman jan walt'äwi guerra, kunaymanaka utjan uka Correa markanxa. Taqpach uka tatanaka, warminaka, ukhama jiwarapxarakïna. Janiw kunas luraña, yapuchañas kunas utjkarakïnti, wali jan walt'añan jakaña utjäna. Nax jan manq'asita aywisasax jan Tunka Mariana, jayat ukhanakan nax lunthatasisaw sarnaqayn, jichhakamaw nax amtasiskta. Kunasatix uka trigos ñi puquraskan ukhaxna, ukanak apaqasin, apaqasin nax lunthatasin ukrak nax manq'ayäta. Nax ukax ukrakwa ninar apasin manq'asiyäta. Nax wal lunthatasiwayta, nax wal k'arisiwayarakta. Kuna ursatixa, uka mara 1962 ukhatxa, ukhatxa, nax Tatitun arup katuqawayta. Wal jaqinakaw sirxa, wal arrepentisipxañamaw jumanakaxa, katuqapxäta, wiñay jakaña sasaw jupanakax yatichapxarakïna. Kuna ursatix nayax Tatitun arupanak uñxatas liyt'kayät ukaxa, ukanxa Tatitun arupanxa sänxa nan janiwa naxa juchararäxayätti. Ukhat nan jakäwixaxa mayja. Ukhatwa suma jakäwiru sarawayxarakta. Janiw max kuns lurañamäkiti Joan sasaw jistuparu. Tatitun suyam. Tatitut suyam. Uka veneno escorpionax janiw kunäkisa. Sartxam. Yaw, pastor, ukat nax colgawayxaraktwa. Ukat wachtat jasta, ukat Alas markaru jawsta. Uka pastor, uka Dallas ukan irnaqki, uka pastora, ukarux. Uka jiwaskaraki hospitala tuqina, uka escorpión ukaw p'atantatata. Jumaxa, jumax sarakim awkipanakar akham sasa. Jupanakax, uka qullirinakax sarakïnwa pä hora, ukhakiwa jakani sasa. Uka Dallas, uka África, ukhar jutki ukhaxa. Jupax sawarakïna, Juan, wal taqi kun wal kusakiw saratam saraki, jupax q'umantäna. Kunjama, kunjams nax jiwxiristxa, q'umantatatun q'umantatapat sas sarakïnwa tataxana. Uka Juan ukasti, Tatitun suyaraki, Tatitu. Nayax jumanak suyirista, jumax machaq ch'am churita sasa. Ukatsti, ukat jupax ikkhawayxarakïnwa. Taqinirakiwa ikirawayxäna. Ukham jupax ikxarakïna. Ukan mä enfermero warmirakiwa ukan jupax uka jak'an uñjaskäna, ukat ukham ikis ikiskäna, ukat qhantanxän ukhawa, uka enfermero warmixa. Aka wayna mantankan, uka escorpionan patantat ukastacha, kamacharakisti jiwataxpachachax, kunjamsa aka amaynax kawkharus apsux sänwa. Kunarti jupax uka momentor ukan pulsopax sartxataynawa. Ay, kamacharaki. Ukat punk liq'intxän uka qulliri, doctor, doctor, sasawa. Jutam, sasawa jupax säna. Ukat uñacht'ayan. Uka vecinapaxa, akhamaraksa, uncha. Kun sumax kamachta, kamachta sumaxa, sasa, janiw nax kamachkti, sasaraki jupax säna. An kamacharakansti, sawan, kamaki waljamäkäntixa. Ukat uka Juanax sartxäna, walikiskta, walikiskta, sän jupax. Wali kusisiñänxaya. Uka kuna, kun kawkhati p'atantakan ukax q'al wal ñusantxarakïna, uñtapxam kunjamäkänti ukhama. Janixay walikitixa. Akhamänwa. Akhamänwa, uñtapxam. Tatituxa jakaskiwa. Awisasax jiwasaxa janiwa aliqikiwa sartan sarañ jawsasakiwa. Khititix Tatitun arup iyawski, Tatitun pensamientopampi, jiwasan pensamientompixa, janiw waläkiti. Natakixa janiw waljamäkiti, janiw kunas walïkitix. Tatitun arupax kamsisa. Khititix Tatitun arupan suyki ukaxa, machaq ch'amanïniwa sasa. Uka Juan ukax jiwaskänwa. Uka Corea, uka Liberia, ukhakamax 8 hora ukha viajiñänwa. Uka transporte ukanak ukhama janiw chiqak sarkänti. Tardexänwa uka mä qullir apayañatakisa, jan ukax medicamento apayañatakisa, janiwa tiempox utjxänti. Nax kuns lurtxa, uka Juan ukan chuymapampi, Tatitun chuymapampi, juntukiñapataki. Jumanakarux taqi kuntix Tatitux lurawayki ukanak jumar sapxämaxa, paqar arumt'snawa, nayax jan walikayät, wali pobreyätwa, kunayman jan problemanakanïyät naxa. Janiw may kutisa, janiw jupax naruxa antutkituti, jupapi yanapituxa Tatitu. Nax paqar aruma jumanakaruxa kuñtasipkirisma, kunjamti Tatitux nayar yanapitu. Ukhamaraki aka general Naamán ukanxa, ukaru mä tawaqu sarana, esclavojama, jupax wali llakitänwa. Jupax sänwa, Tatitu, nax jumankrim, kunatra nar katuntapxitus, kunas akar puriyanipxinitu. Kunas akam, aka leproso chacha utapan jaktsta sasa jupax jacharakïna. Jupax may, kunja may jupax apkatitan uka usu. Nax tataxaru, mamaxaru uñjañ munta sasa jupax sapüru jachasisaw sarnaqäna. Mä urusti sänwa. Comienza. Nan dueñoxax leprosorakisa sasa jupax amuyäna, ukhax amtasina. Jupatix saran uka profeta Eliseo ukharuxa, jupax qullataxaniwa sasa. Ukhamax jupar sani sasa, jupax kunasti qullat jutxan ukhax. Aka utaxa wali sumax, wali sumaxaniwa, kusisiñaniwa, wali kusisiñaxaniwa aka utanxa sasawa. Ukat Tatitunar akar apayanitu, ukat narux aptaniwapxitu sasaw jupax sarakïna. Jupasti, ukhakamax wali, jan wali lup'iwi, wali t'aqhisiñ jachäwi ukham jupaxa wali llakisitänwa. Ukürusti jupaxa wali kusisitäxänwa. Jupax wali kusisitawa, uka alwat, jupax chach lurañanak qalltarakïna. Ukat uka warmipa uka Naamán ukax uñjarakïnwa, kamacharaki, kamacharaki, wasür jurpürunakax wali jachasir sarnaqanxa, chus kamacharakpach juparu, a ver, jutamcha, kamachis jumampi sasa jupax san. Kamachtam sumaru, kunas pastama. Nayaruxa wali kusa naru pasitu. Jumaru uka general chachamata, ukax lepraniw chachamaxa. Saya, ukat kamacharakasti sasa jupax san. Jupax qullasispawa sasa juparux san. Kuns sarnar saskista. Señor, akax ukhamawa, jupaxa, profeta Eliseo juparuxa qullaspa sasaw sana. A ver, juma sara, a ver, jumanaka amuyapxam, jupax saraspa ukat jan qullaskaspa ukat kun kamsapxaspasa. Ukham janixaya, walïkaspatixa. Uka Naamán warmipasti, jupax sarakïna. Jiwasanakak Tatitun qhanañchtan ukhama, taqini juchananïtan sasa jiwasax. Janiw, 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 kalla, amukim, amukim sistanxay. Nax janiwa, aka misara ukham sitätas nax juchanikistwa sas kunayman sapxan, sapxi. Kunawsatix chuymasana, uka tawaqun chuymapax jupar mantkarakïna. Kamisara ukham sätasti sarakïna. Wali sumaspa ukham qullasirist ukax sas jupax sarakïna. Ukham samkanakispa saynax ukx muniristwa sasa jupax sarakïna. Jupasti, nayax jumarux sasksmawa chiqpin jupax mä jiwat jaq jupar sartayi sasaw sana. Kunawsatix jupax jan amuykan, kunatix Tatitux juparu ukar puriykan janir amuykan ukhaxa wal jupax jacharakïna, llakisirakïna. Kunartix jupax amuyxi Tatitun ukar puriyatapxa kusisxarakïnwa. Nax amtast ukan kunawsatix naxist jupanakaru janiw juchanïxt sas uka iglesiarkayat ukanxa. Kamisaraki uka pastorasa, uka ancianosas, ukanakax jupanakax juchanïtsi, jumax khitirakit nax janiw juchanït sañatakisti sasaw sapxitäna. Kunawsatix Tatitux nar justificatwayxit ukhaxatxa, wilapampixa, ukhax nax yaqha jaqïxtpi. Khitis nayar amuyanxa Tataxa. Tataxax amuyarakïnwa nan cambiataxa. Nax janiw, nax Tatitumpi mayakïxayäta. Nax taqi kun lurkt ukan Tatitux nar yanapitani. Nax uñjtwa kunjamti Tatitu nayampi trabajki. Kunawsatix uka janirpantim qalltki ukhaxa. Nax pusi markanakrukwa visitir sarawayta. Nax uka presidente irnaqir uka markan ukanakampirakiw jikisiniwayta. Pusi presidentempi jikisna. Ukat jupanakamp, uka El Salvador uka markan ukan nax jikisiñaxän, ukat janiw jikisxapxarakti uka, nax jupar sarakiyätwa aka, uka presidente irnaqirinakaruxa, kunjamas aka chuyma yatichäwi tuqi, uka utjki uka. Ni ukhaxa viajañ puyrikipkayäti ni kawksarusa. Kunawsatix pandemiax walikïxan ukhaxa, ukha wastata qalltañäni irnaqaña sasa. Wasürusti, Uka presidente Paraguay uka tuqi, uka markan, uk jikisiniwayarakta, ukat nax aka jupanakar aka kunjamas, jupas aka irnaqaña, yatichaña wawanakaru, waynanakaru. Wali ch'ama uka presidentempis jikisiña, wali ch'amarakiwa, jupanakax wali ukpt'atarakiwa sarnaqapxi. Jupanakax ratukiwa, rakiwa jawsayapxitu, ukat sarapxta, uka Ministerio de Educación, ukan jupanakampix parlakipxarakta, ukanrakwa, kunjamanis aka Mundo de Corazón uka yatichaña escuelanakar mantañapataki. Ukat nax Tatituru wali yuspagararakta. Kunawsatixa año 2017 uka maraxa. Nax sartwa, uka Liga Comunista China tuqin uka waynanakanaruxa jawsayapxarakitana. Uka jan walt'äwinaka, uka China comunista uka waynanakan utjarakïna. Uka Liga Comunista jupanakaxa formapxarakiwa uka líder irnaqiri chachanaka. Na ukan conferencia luraniwarakta pä uru. Jupanakax, jupax nanakarurakiwa katuyañ munana uka China markan uka waynanaka. Jani ukax lograsiwaykarakiti. Uka nay machaq irnaqir mantxa ukaxa, nax pasurat ukatxa, a ver, kunjamaspas aka irnaqäwix sasarakiwa. Nanakax colegiorakiw utji Corea markanxa. Nanakax ukaruxa uchapxaraktwa uka Mundo de Corazón uka yatichäwimpi uka escuelanakaru. Kunawsatix utapxän visitanaka, visitanaka utapxän ukax na jupanakar uñacht'ayarakiyätwa kunjamti uka colegioxa sarnaqkäna uka. Uka presidencia uka Suatini ukan tuqinxa. Uka jupax sarakïna, uka principenak sarki uka colegionakaxa, aka colegioxa wali kusapiniwa ukat sasasa jupax. Jumanakati katuqapxasma uka nanaka escuela ukar katuqapxasma sapa markanxa, wali jumanakax wawamanakax ukar khithañ munapxasma. Uka África, uka marka tuqinsa, uka Costa de Marfil, uka markanxa. Uka gobierno, uka irnaqirixa, mä irnaqir jaqi khithani, Yurubi uka sata jaqi, uka markanxa, janiw ukanxa qullqitäkiti, jan ukasti kunjama yatiqapxi yatichata uka waynaka ukawa sartayi sasa. Ukat narux situwa, amuyätaw kunjams ukar uchsna sasa ukxa. Ukat jupax sarawayx, ukat presidenterux sarakïnwa. Ukat jupax anchhitax ministro ukrak irnaqäna. Ukat nanakax jupanakampi uka convenio ukanakrak jupanakampi firmawapxta, ukat uka colegionakampi trabajasipkarakti. Uka pachpas amuyañäni, ukan uchasiñäni. Uka esclavo tawaquta. Jupax jachänwa, jan wali amuyasin, kunaymanas lup'ina t'aqhisina. Ukatak utjiti graduacionaxa, sueldoch utjixa, vacaciones utjarakicha. Jupax uñjaspat mamparu, jupax jikisispati uñt'atawan amigopanakampisa. Kunawsatixa, jupaxa amuyxi Tatitun chuymapa ukhaxa, kusisita jikxatasxi, ukat kamachisnam ukaxa, ukat uka ist'asawa uka esclavat säna, jupax wali ch'amampiw säna. Jupax chuymapan nam generalax sarakïn, walispa nan, walispa qullasirista ukaxa, samkanakispa say ukham sasa. Jupax ist'asin saparat, ist'asin jupax sarakïn, qullasiristwa sasa. Tatitun chuymapaw manti uka tawaqu esclavo tuqiru, ukatsti, ukatxa, Naamán warmiparuraki manti, ukat Naamán generalaruraki ukaruxa manti. Uka kusisiña, uka esclavo tawaqun, uka Naamán warmipar manti, ukat Naamán warmipatxa, Naamán generalaruraki manti, uka kusisiña. Nax uka reyrux sänwa, nax jumax ruwt'asinsma amp suma. Uka nayansa, uka thakinak sist'art'arakim uk sarañaxataki, jumar katuqañataki, uka reyx sarakïnwa, kamsarakïtasti. Uka Samaria tuqi, uka Israel, uka Samaria, uksat nax apant mä tawaqu ukaxa, jupax sarakiwa, uka Israel, uka profeta Eliseo ukar sara ukaxa naxa, qullasiristwa sasa jupax situ sänwa. Wali jach'aspa nax manakar sapxirisma ukaxa. Jupax sari uka Israel uksaru. Jupax qullatawa qhatawayxi. Jupax hasta uka caballerox aliqa jawq'asa, jawq'asa, chachapiniw jupax jalanina, kusisitawa. Kunatsa jupax ukamanxa, jupanxa qullataxänwa, jupax wali kusisitaxänwa. Uka carrozas ratukir jalankina. Jupax, warmixay, nax qullataxtwa, qullataxtwa, akham uñjataya, wali suma qullataxtwa, niwa lipranixti, sawa, arnaqasisawa jupax saräna, jupax wali kusisita, arnaqasirakina, jupax wali kusisitarakina. Jupax uñjänwa uka cautivo, uka tawaqururakiwa. Liaka, jupax katuntarakiwa. Wal yuspagarm sumar utaxar jutatam. Jumaw tuqiw qullista, janiw jumax esclavoxat kunaxatasa. Janiw uka willan qillqatäkiti. Nina, ukhamsa, ukham nax amuyxawa nan ukaxa. A ver, jumax waxayatawa. Kunatix, khititix katuqkani uka Tatitun arupxa. Ukham manakar parlxayapksma ukaxa, janiw willan qillqatäkitan ukwasti, nayan amuyäxawa. Ukhamas, ukham jupax purpacha sasaw nax jupar amuyta. Kunawsatix juman chuymamax Tatitumpi jikiski ukaxa. Kunawsatix Tatitun chuymapax juman chuymanakar mantki ukaxa. Jiwas nayrasanakaxa mayjawa Tatitun nayrapatxa. Jumanakax sapxasmati ukhamawa, ukhamawa. Jiwasan pensamientosanakaxa mayjawa, Tatitun pensamientopaxa mayjawa. Jichhakama jumanakaxa pensamiento tuqima jumanakaxa jakapxta. Jumanakatixa Tatitun chuymapampi jakapxät ukkhaxa. Kuna pasay, kuna jan walt'äwisay jutpan, kuna ususay jutpan, kuna t'aqhisiñasay jutpan. Jupanakax may uñjapxäta. Kunawsatixa 1962, kunawsat nax salvación katuqkt ukkhaxa, Tatitun wilap tuq ukkhaxa, nax janiw jakañ puyrxayät nayrjama. Nax wali kusisitaxayät, walrak Tatitur yuspagarayäta. Kunawsati uka seminario ukat mistxt ukkhaxa, ukat mantawayt uka qullu pamparu. Uka mä aldea utjan, uka wali pobrepini. Ukan llätunk pagaxsiraki ukan jakaniwayta. Janiw nax khitirusa kuns khitis maykti. Uka nax uñjarakiyätwa Tatituwa nar yanapitäta, yanapitäna. Kunsay luraskaxa uka Tatiturakiwa yanapitäna. Kunawsatix uka pandemia qalltkän ukkhaxa. Uka Corea markanxa, uka parque de béisbol ukaraki utjan. Kuchuskaytun sat sutinirakïnwa. Umanaka amuyapxamcha. Ukhan béisbol anatapxasma, wali jach'apinin uka uraqixa. Kunawsatix ukhan, kuna evento ukanakax utji ukkhaxa, nanakax taqpachaniw tantachasipxarakta. Walja millón millón jaqinakarakiwa ukharu tantachasipxi. Nanakax ukharu wakicht'ayapxaraktwa. Uka semana Pascua ukrak nanakax ukar wakiyapxirita. Ukat uka gobierno, janirakiw nanakarux munapkituti ukkhaxa. Uk walja jaqit utapxän ukax janiw, taqi mayniw contagiasin uka usumpi sasa. Kunawsatixa nanakaxa ukhamaxa, uka online, uksa tuqikiwa jiwasax parlxañän. Qawqha walja, uka idiomanaka ruso, chino, inglés, francés, español. Phisqa idioma tuqi. Uka phisqa idioma tuqiw nanakaxa transmitipxarakta. Kunats nanakax wal kusisipxaraktxa. Walja 2 millón jaqinakarakiw mantapxäna ist'iri. Nanaka ukat seminario lurapxarakta uka primavera ukkhaxa. Ukkhaxa, taqpach markanakarukiw jan permiso ukanakas nan predicaxanak q'al transmitipxäna. Uka online tuqiwa seminarionaksa lurapxarakta. Uka 665 ukxa canal televisión tuqirakiwa uka nan predicaxanakxa jupanakaxa transmitipxäna. Uka Estados Unidos uk, ukan predica, uka domingo ukanakax jupanakaxa q'al marka interior transmitipxän. Mä urut may ururuwa ukax q'al cambiawayxarakïna. Jichhawasti, jichha marax sararakiyät uka Israel markar uka gobiernorakiw naru jawsayitana. Jupanakax yatiqañ munapxarakiwa aka mundo de corazón uka yatichäwi. Kunasti na jikistxa, 30 presidente irnaqir uka markanakampirakiw jikisiniwayta, jikista. Kunawsatixa Tatitux nayampi trabajki. Kunawsatixa arumpikix, jiwasan arumpikix janiwa waljayakaniti. Jan ukasti Tatituwa ch'amapampi ukkhaxa milagronakasa pasi. Nana q'al jumanakar kuntix Tatitux lurki, Tatitux irnaq ukanak jumar parlxayapxirismax, as paqar arumaw jumanakampikira sirakirista. Kunawsti uka nayam chachaxa, jupan pensamientopan utjänwa. Jupax jan wali amuyasina pensamientopanxa. Kunawstix uka esclavo tawaqunxa, aka leprosa utan, nax ukar contagiasi uka usumpi, nax llakistwa tataxatsa, mamaxatsa, sasa jupax jachäna. Jupax kunayman jan nipi chuymapan utjarakit mä urupi. Jupax sarakïnwa. Jupax saraki, Tatitun aruparakiwa mantana. Jupax mayjrak amuyxäna. Jupax cambiawayxarakïnwa. Na, jupax uka saraspa uka profeta Eliseo uka tuqiruxa, jupax qullasispawa sarakiw amuyxäna. Uksañaxawa naxa uka generalaruxa sasa. Jupax uka lepra usux sarxaniwa sasa. Qullatäxaniwa sasa. Kunaymanawa. Jumanaka yatipxtati kunjam, kunas uka akan sipthapitätanxa, ukaxa janiw Tatitur uñt'apkiti. Jupax janira jupan utjkiti. Aka sip'unaka kunats utji, kunats jupanak, kunats llakisipxta. Na katuqaraktwa salvación uka 60 mararaki pasawayxa ukatxa. Kunawsatix jan walt'äwinak uñstkän ukaxa. Nax walj kuti uñjta Tatitux kunjams nar yanapitu. Ay, jichhaki. Mä warmi utji, uka iglesian utji, uka jawsanituw jupax uka warmixa. Nax saraskt uka Estados Unidos markaru sasa jupax. Kullakax Estados Unidon jakaraki sa, jupax canceraniwa, jupax jiwaskiwa sasaw sitan, ukamati. Uka familianakax reunisipxtwa saraki jupax säna. Jupanakax qullq apthapipxarakïna. Aka qullqimp jumax saram Estados Unidos markaru saraki. Mä uñjanim. Kun sum phayt'anim, sum manq't'ayanim ukat jiwxan ukat jumax jutxät sasaw sapxarakïtayna juparu. Jupax janir mistkan ukhaw jawsanitu. Kunax saraktwa. Jumaxa, uka usutaki ukan sirampixa. Jumax akanak, aka arunak jumax säta, akham sätaw sasaw. Nax, ani valorkt sarakiw sayäta. Nax jupar teléfono mayiriskayät, número ukat nax naraki jawsiriskät, jupax sarxarakïnwa. Qhipürusti, mä khitipin jawsañchitu. Janiw nan uk celularjan registratäkänti. Nax wachtat jawst juparu. Jupan kullakapänwa, jilïr kullakapänwa. Nax jupampi may kuti uka semanan jupampi parlarakiyäta. Jupax usutänwa cancerampi. Jupax kunatix ast llakisiñ utjkän ukxa. Llakisiñ utjkän ukaruxa Tatitun chuymaprakpi juparux. Jupanakax Tatitumpi jikisiñapaw chuymapaxa. Jupax khititix usutäki ukaxa chuymapaxa jiwañampkirakiwa jaktapitaxa. Jupax sänwa nax waliptañ munta, phuchhaxan casarasiw uñjañ munta. Ukat nax sarakiyät jupax, Tatituru jumax iyawsañamawa, Tatituru art'asiñamawa, ukata jumaxa ukxa uñjawayätawa sasa. Ukat nax amuyarakiyät, sapür, sapür, mä urutjama, mä urutjama, jupax waliptawayxi. Ukat wachtat kamachxaraktamsa, chaxa mayjarakitasa, jan umas mayjarakisa, ch'iyarakisa. Ay, janiw manq'añ puyrkti sas. Kunata, janit manq'anïkta sasaw sista. Nan utjaskitu manq'añaxa. Kunata jan manq'añ puyrktasti sarakiw sayäta. Ay, uka quimioterapampi q'ala. Janiw manq'añ puyrkti, kunas wali jaxupiniwa sasa. Sasa nax larusirakiyäta. Kunat suma larusta, pastor, sasaw situ. Juma nar laruyistaxa, hermana, sasaw sarakta. Jumapi laruyistaxa, sasaw sayäta. A ver, jumar sama, sayasiñ muntati. Kunas jiwasan chuyma janchisar ch'amanchistaspa, juma yattati. Kuna medicamentonaka farmacian utjki ukaxa. Uka jupanakax atipjipi uka usunakaruxa. Ukan venenorakipi utjix sasa. Ukat jiwasax janipi uk tijkaraksnati, munani umañasaxa sasaw sayäta. Kunatix jan venenonïki uk juma yattati sasawis. Uka inmunidad uka jiwasan utji ukapi sasaw juparux sarakiyäta. Aka, uka sistema inmunológico ukaxa. Uka kunastix, uka quimioterapiampi uka lurtaki janiw jupatakixa wali larusiñäkaspatixa, ¿no? Jupax manq'añapawa, Kunatix uka inmunidad ukax juparu yanapañapataki, jupax uk ist'asinxa. Mayka qhipat jiskt'at, kun suma lurtax. Jupax taqi lugar uka rincón, kawkhans mesachi, kawkha esquinachi, ukhanakar uka cocina taqi tuqiru jupax manq'ucharakïna. Jupax uñtasax zapato manq'an, manq'an. Tukup mä semana pasxan ukhasa. Ukat jupan ajan jupasi sumarakïxänwa. Ukat nayax jupamp comunión mä semanan may kutiraki jupamp parlayäta. Ukat jupax sari, nax wali yuspagarta pastor sarakita. Nax janiwch puyrxäti sasaw sita. Tuwachtat nax larusta. Ahora chas kamacharaki sasaw nax larusirakiyäta. Nax cha astku gastritis uka estómagon ukxa utjarakitu sasaw säna. Ukax usutuwa sasaw jupax situ. Nax janiw walïkti sasa. Ukat nax jiskt'arakiyät jupara. Jichha jumar usuraktamti sasaw jupax. Ahora no situ jupax. Janiwa sasaw situ. Nax ukat wal larusta. Jumar usuyatamxaya uka estomagoxa. Cha janiw jumar usxtamti, ukat jumax kuns uka qullusxa, jumax suyatati wachat usutamxa. Wali, jumax walikiwa, ukham sistaxa janiw usutaxti sasa. Amuyapxtati kunatix pensamientoxa jiwasaru apnaqstu ukxa. Ukat mä uruxa, uka wawapax katuqasxän, uka masirad, uka tuqitxa, jupax sombreronina. Uka capa tuqimps uchatänwa, ukham uñjapxam phutunxa. Jupax apxatarakis. Jupax uka phuchhaparaki jupar ukham istapiyatayna. Nax uka graduasxarakta uka tratamiento quimioterapia uka tuqita sasaw säna. Kun mä suxta paqallq mararaki pasawayxpacha. Wali kusapinixipï, wali suma amuyuni, wali suma amuyt'ani, ajan jupas wali suma. Chachapasti uka guerra tuqir sarawarakitayna. Ukax kutinxarakïnwa, uka jupanakax wali suma jakxarakïna. Jupar saraki. Jumanakax mantapxam uka seminario, chachamampi mantam sasa. Jumanakax uka pastor sapxat ukatakipxarayätawa. Jupanakax uka estudio bíblico uka mantapxarakïna. Jupax uka Corea markakama jutäna. Kunawsatix uka campamento lurapkta. Uka Kuchuskayta uka lugaranxa. Mä hora y media ukhawa. Como jupax kunjamsa katuqkäna salvación ukham jupax parlaskarakïna kunjamsa jupax. Cha jupax wali ñak'utanïxarakiw. Jupax wali kusisitarakiw jakxäna. Jupax wali kusisitarakiw jakaski. Kunatï jiwasan pensamientomsa utjki ukaxa, jan waliwa. Jiwasar pensamientonaka kun jan wal amuyayistuxa. Aka esclavo tawaqusti. Jupax kunawsatixa, jupan pensamientopampik jakän ukaxa, janiw wali walt'äwi utjäna. Kunawsatix jupax pensamientop apanukuski, uka Tatitun pensamientop katuq ukaxa, jupaxa kusisxänwa. Nax jan walirakïtsa akanxa, esclavotrak akan irnaqtxa sasa. Kunawsatix jupax uka saran uka profeta Eliseo tuqiruxa, ukax qullasina, nax ukar juparux sañaxawa sasa. Uka general ist'asasti, jupax sänwa, ukat qullasinxa, jupati qullasinxa, jupa utanxa wali kusisiñaw utjani, wali taqi kusisitawa sarnaqapxana. Kunas chaxa problemaxa, taqpach ist'irinakaxa, kuna nayra sist'artapxtama. Uka nayra jan walt'äwit ist'artapxtama, jan ukax. Ukax juk'ampipï uka preocupaciones jutarakix. Khititix uka perdón de pecado katuqapki ukanakaxa, taqikunapï cambiarakixa. Uka esclavo tawaqax janiw ukham amuykänti, pero mä urusti. Ukkhaxa. Kunats akar narux Tatitux kunarutakis kuna propósitomps nar akar irpanitu sas ukkha amuyxän ukkhaxa. Na Tatitun iyawist ukat ukhar nam uka saran profet tuqiruxa ukkhaxa. Jupax qullataspawa. Ukat Tatitux nar aka lugarar apanitu sas. Jupatix qullasin ukkhaxa. Jupan ukkhaxa kusisiñaw utjani ak jupatix qullasxan ukkhaxa. Walja kunayman historianaka utjarak jumanakar cuentañataki. Ukat Tatitun arupa, cuando jupa Biblian qillqataw mä jisk'akirakiwa. Ukat nax amuyta, nax amuyarakta jupax, uka general namax ispachaw, jumax wawaxätaw sas. Jumanakar sapxirismati. Uka. Tata, akham Tatitun arup uñjatañäni sasa. Uka, Segunda Reyes capítulo 5. Uka general Naamán ukat uñjatañäni sasa. Kunawsatix jumax, uka soldadonakar asintkat ukkhaxa. Jumax uka asintiñama uka khititix Tatitun qhispiyasiñap katuqapki ukanakaruki. Kunawsatix tatapax si wawaparu. Wawa, na jumar sañ munsmawa, kamachis tatay. Kunastix nan cumpleañoxakan uka capitán tuqutana, sí, uk uñt'itwa sasa tanxa. Uka capitán ukax, jupax apantaynawa yuqapar. Amtasat yuqapatxa, nax amtastu. Uka waynasti. Uka wayna jumamp casarsiñ muni sasa. Narux uka capitanax wal ruwt'asitu. Jani, qillqataykit Biblianan ukasti nayan amuyuxawa. Jupanakax casarasipxi tan, tan, taran, sasa, jupanakakas. Kun, kawkharu sarañäni luna de mielxa. Israel markar sarañäni. Uka carro, uka wali suma kunayman k'achacht'ata. Kunayman regalonakampi tatapanakatak mampanak, tatapatak mampataki. Wali jayatutäna. Jupax uñtänwa. Khitinkaraka carrosti sasa uñtaspa tatapax. Khitinakaraka, khitinaka waynanakis. Nax wal extraño wawaxarkaw, namarakpis. Tata, nayätwa sasa jupaxsa. Nax janiw uñt'ksmati. Naya wawamäta sasa. Jumat wawaxäta sasa. Janiw Biblian qillqatakit. Nan amuyuxakiwa. Kunawstix nax Tatitur iyawstxa. Nax katuqtwa qhispiyasiña Tatitun wilap tuqi. Ukatxa mayj amuyawayxa. Nan pensamientoxaxa cambiawayxiwa. Nayax jichha pastorätwa. Ist'apxitcha. Nayaxa taqi miembronakampirakiw jikista. Na jupanakar kunjams jumanakax Tatitun qhispiyasiñap katuqapxasma sasa. Juchanakamat qhispiyatapxayat katuqapxañamatakixa. Ukatxa mä chuymanikixan. Entiendepxistati. Jumanakaxa janiw amuyapktati kunjamasa Tatitumpi jikisitat ukat kunawsatix Tatitur iyawsta ukatxa. Ukatpï Corea markanxa, jiwasan iglesiasaxa wali suma, wali suma. Kunjamti aka, uka yaqhipanakax uka jan walt'äwin jakapkixa. Kunawsatix salvación katuqapkaxa, cambixipï vidapanakax. Kunawsatix jiwasax Tatitun arup uñjatan, nitan uka Tatitun arupxa, ist'asa Tatitun arupxa, kunja katuqtanxa, kunjams Tatitu jiwasampi irnaqi uka. Ukatpï aka chuymanïtanxa. Tatitupï nar qullitaspaxa. Tatituwa Qullaspat kunayman usunaka. A ver, walja qullasirinakaw utjän, a ver, mayamp sapxa. Uka Philippines tuq markan mä misionero utji. Uka mä uruwa. Nax jiskt'añaxän juparu. Nax jupar jawsayät ukat jani jupax contestkituti. Ukat jupa yuqapaw naru contestarakita. Ah, pastor, kamisakisktasa. A ver, pasay tatamampi sasa. Tata, janiw akankit, hospitalankaskiwa sasa. Kamachatarakisti. Jupax dengue usuniwa sasa. Jumanakaw yatipxtaxaya, uka dengue usux janiw walikit ukxa. Uka tatapax hospitalankas, kawkir hospitalankaraki sasaw sista. Uka Medical Center, uka Filipinas markana. Uka Medical Center, uka Filipinas ukaru nax jawsta. Ukat nax sistwa, uka número, uka habitación uk sistwa, jupamp pasayapxitpan sas uka misionerompi. Uka misionero Yum, jupax uka seminario luriri saran uka bosque tuqiru, uka selva tuqiru. Jupax qhipuru kutt'anxan ukaxa, may ch'iyart'xan ajan jupaxa. Ukat uka hermano uka Filipinas. Arumba ichax nanakamaxapxaraktas. Jupan wilapawa jan walixan. Ukat iglesiar sarana. Ukat sararakïna, ukat jupa hospitalar apapxarakïna. Jupax jan walipini jikxatsirakïna. Ukurux uka doctorax sarakïnwa. Aka misionerox sum uka Filipin markan ukax parlanu. Jupanakax piensapxarakïn jan parlapki uka. Jupax idioma uka nativo. Jupax jiwaniwa karumaw sasa. Aka coreanox charumaw jiwan sasa. Jupax jani parlañ purirkanti, pero ist'arakïnwa. Jupax uka misionero Nam Kim uka pasayta sasa. Jupax jani parlañ purirkanti, ukat warmiparaki narux khitisa situ. Uka misionero nar ist'kit ukaxa. Jupax warmipax jachañarak qalltxän. Kamacharakiñän, pastora, kamachañänisa, kun lurañäni, sasaw jachäna. Kamisar jan jachamti misionera, kunat suma jachta, sasaw sista. Misionero jan jiwkaniti sasa. Amukt'am sasaw jupar sayäta. Jumax jiwañapch munta, ukat tachta sasaw nax jupar tuqi, ukat nax ist'ita sasaw sista juparu. Khitis uka Filipina, uka markar apixay. Pastor Ock Soo Parat jupar khiti, Misión Buenas Nuevas jupar apay, khitisa, khitisa jupar khiti, Tatitu. Kunats Tatitu jupar khiti, jupan evangelio predicañapatakiwa. Jupax janiw tukuykiti trabajop uka markanxa, jichhaw qalltaski. Jupax janiw jiwkaniti. Taq walja lurañanakaw utjaski. Ukhamaspati. Kum, kamisara ukham satasti, ukhamaniwa. Ukat amukt'awayxi. Tatitu. Tatitux khitiwa uka cielo tuqiru wawaparu. Janiw jupa qalltaskiwa, janiw kunat jiwayañapakit. Nax ukat misionerax saratayna. Jupa jinchupat sarakïnwa. Chachay, pastor Ock Soo Park jawsanitu. Uka paxsitu janiw jumax jiwkätat siwa. Jumax janiraw tukuyktati irnaqawxa, jumax jakaskätaw siwa. Jupax sarakïnwa, kuntï nax jupar jisktxa ukxa. Ukat uka fiebrex saraqarakïna, qhipurusti walikïxarakïnwa. Jupax mistxarakïnwa hospital uk tuqita. Jichhax wali kus irnaqaskaraki. Jupax Philippines markan irnaqaskaraki. Tatitupï ukhankix. Tatituwa jiwasampi kunayman milagronak luri, jiwasanakax janiw amuyapktanti. Misión Buenas Nuevas. Taqpach markanakankiw Misión Buenas Nuevas ukaxa. Jisk'akïnwa uka iglesiaxa. Uka Estados Unidos taqi markaruw purxaraki. Chasti taqpach país markanakarurakiw mantanxa. Tatituwa trabajiskaraki. Wali kusisiñawa. Jiwasanaka, jumanaka akapxta, jumanakan pensamiento mist'asa, jumaxa, kunartix Tatitun arup uñjata, ukpi Tatitun chuymap jumanakax uñjatapxasmaxa. Ukaxa leproso uka paxiwxañapanu. Kunawsatixa juparu janiw ukham tijkiti. Jan ukasti Tatitux kitänwa uka tawaquru. Ukat uka juparux irpayaraki. Nayax Tatitur iyawstwa sasa. Jupax kunats nar ukar apitu, nax Tatitur iyawstxay, Tatitumpistxay sasa. Jupax wal kuliräna. Ukatpi Tatitu uka chuym churän jupan chuymaparuxa. Max uka profeta Eliseo tuqit parlam sasa. Jumatix sarätaxa, uka profeta Eliseo tuqir, jumatix sarätaxa, jumax uka profeta Eliseo tuqir, jumax qullatayata ukat walikïxaniwa, akan kusisiñaw utjani sasa. Tatitu jan wali pensamientonak apanukuna. May, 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 Tatitun chuymap katuqxarakta. Tatitu, kunjams jakawixan trabaji ukxa. Tatitux jakaskiwa. Khititix katuqki Tatitun qhispiyañapa jucha tuqitxa, jumanakaxa, Tatituwa jumanakaru irpapxätama. Kunayman jan wali nayax jakayäta, jan wali jakawi. Chasti Tatitu, Tatitusti, jupawa pastor ucht'awayitu. Nax taqi pastoranakaruraki jupanakar sarakta. Kunjamti Tatitu nayampi trabajki uka. Jichhax 810 pastoranakarakiwa. Jupanakax jiwasanakatrak yatiqaski, ist'asipkarakiwa. Misión teológica uks Estados markan qalltarakina. 12.000 estudiantes ukanakarakiwa. Jupanakax yatiqasipkara seminario teológico tuqin jupanakax yatiqaski. Tatituwa jiwasampi trabajiski. Taqpach mundo enterona. Uk qhanañchasktan Tatitun arupa. Ukatpi walik najan utajanktixa, anqan markanakanak sarnaqta, avión ukhamanak, ukanakak sarnaqta nas, wal edadanïxarakt ukhampachasa. Nax wal sart viajt mayax yaqha markanakaruk. Ist'apxamcha. Jumanakax liyipxañamaw Biblia. Jumanakax Tatitun chuymapa, chuymamanakar uchasipxam. Jumanakax suyapxam Tatituw trabajini. Jumanakax iyawsapxam Tatitun aruparu. Ukatwa, ukawa tawaqu esclavojama, jumanakana trabajini. Jumanakax kusisiñanipxatawa, kuna jan walt'äwinakis sarxaniwa. Jumanakax wali kusisitawi qhatasxapxäta. Ukat jumanakax amuyapxamcha. Kunjamaspas aka markaxa, ukham taqini mä chuymanikisna ukhamaxa, kuns lursnaxa. Jiwasax wali samaraña, kusisiña, Tatitun sutipan. Jiwasatix, kunatix juchan jakasipki jan walt'äwin ukanakaxa. Jan wali nakawa mistuna. Jichhasti Tatituwa jiwasar cambiawayistu. Tatitux jichha jupan arupak qhanañchayistuxa. Taqi maynixay cambiaxtanxa. Taqpach jaqinak khitinakatix qhispiyata ukanakaxa, jupanakaxa cambiawayxa. Namay jumanakar sapxañ munsma. Tatituwa jumanakana chuyma maru mantañrakimuni, ukat jumanakaruxa irptaña munapxtam. Jumanakaruxa qhispiyaña katuqapxta. Ukat jumanaxa Tatitu chuymap uñxatasa Biblia tuqi qillqatanxa, jumanakix mayakipxañamakiwa. Jumanakan Tatitu, jumanakampi trabajapxarakini. Kunjamatix uka tawaqur esclavo ukhamar. Taqikunawa sarxani, likusisiñawa jutxarakina. Ukhakamaspawa, yuspajara. Dios Padre, Tatitu, jumawa uka ajllitam tuqi nanakaru parlaxayapxista, uka general uka leproso ukat kunjams jupanaka usutapat qullatan ukhama. Ukat juma yanapt'apxitay Tatitu, aka kunjamas akaña ukana chuymamampis iyawsaña, Tatitu. Ukham ist'awapxta kunjamti uka jupanakaxa uka esclavo tawaqutsa, ukan generalmatsa ukasa, kunjamsti juman chuymam iyawsapxäna. Tatitu, jumar yuspagarapxsmawa, Tatin yuqam sutina. Amén.